Kopi lo nang nephan nangkhangdun ke? Nangkhang nangkoklo. Kopusi nang lason chomathai mati ko? Kopi alam pensi nang nephan ning nangthi mati ko? Ning thipo. Kopisi nang nebong kareng ma le nang chingki hai mati ko? Kopu ta ning chingsamsi seng chehanglo. Kareng le nangkroidunde te neta chingki kedetpo. Lam ningje ri kode nang. Nang pen itum ke chet ta chingbar ave. Chinilo. Lapen nang nebong pen chingki pu ke di nang chematha chet tu. Kopi apotlo, ning chehang angbong ta kedo keplang do ma? Kopusi kavedetpo mati ko? Aphrangsi nang nanghem cheparjapdet tha. Netum ke nebong aphan ke bihek pen ta chinghonpik. Lapen nanghem son son keduk aphan ke netum pali sing palili. Chinilo. Thelong ke keduk keplang alam ke pathe nangnelo ti ko nang ta. Kachinghon ahokpet pute nahok pen ta me dorapet theklo. Lam ningje ri no kode nang. Pini pen anpar ke chingki kedet nangpo. Chinilo. Last warning lo de. Lapen pini pen anpar le kodai chingki nangtheklong lang pute nang methang chelangdet do. Chinilo. Chingki kelo. Oh, cholo ante. Kachingki theklongle nangpo de. Kosonlo po nangpidun apot ke undunlo ma? Un ke undunlo, koson pone arnam cholo. Eko pai jongsi tok pulote longji po nang matha nangne. Pai, pi apotsi arnam ta itum aphan pu anpe nangpaduk relo? Mai po nang lahai alam pen matha chepasung ra nangne. Keduk keplang ke bang arnam si kesemarlo. Keduk atum le ave te keplang atum ta ave, keplang atum le ave te keduk atum ta rengdun un-elo. Nang lahai alam pen nangning chepabiri. Ranglo ti pai, nang kipu ta ahoklo. Ta bang bang ason hem plangdunjin te pulo. Ili aphan ta ason kopai nangtangte pulo ti pai. Nangtangpo ti po, nang ta lapu chepatukdun bomot. Arnisi marnisi ke ason bak kelongdunpo itum ta, anke itum ta hem plangjinpo. Lasi neta chepadukdun bomlo ke pai. Choklo chepaduk nangpo, da ante anle chodam rong nang ho. O pai ta. Kopi apotsi Longki nephan nangki kedetlo pini? Pilo ne chokche ke. Pisi pisi mutur lo oi. Thang puta kalilo. Pi apot ne ti oi, Longki nephan nangki kedet pini. Bai si nang chinine lang pu he, patumi nang-ik si, Longki aphan therdun it, chingki ri pule oi. Oh, kosonsi kachinidetlo? Komat ne kethan abang dokok tahai po. Lasi nangchepahelo bing lo bon. Oh, kalilo. Ajat pen sitame ne Longki aphan chingki vek lang. Da, chingki damlo ta. Atum do tha de. Ta. Long, non ne nangchingki kelo pulo ma nephan? Nangni-ik nangkipu ajoine si non ke nephan nangchingki kelo pulo he. Choklo, ning oilaklo. Dampo. Kareng, thalang, lason kali ho. Neta nang pen kechekak ingtung telo, bonsita. Kopi apotlo? Nanghem atum ke keduk apinso aphan ke aning dokde tang. Keplang hem si nangpaleji pu lasi neta dojoilo. Nang lahai alam pensi nangchingki kelo pulo he Longki. Itum alam chak kechiteng nelaplo ma nang? Chiteng nelo ti. Sita nanghem atum jongsi nangkroidunde pute kosonlo? Latum le nangkroidunde ta itum banghini chingki vetlo te thangthelo mati. Marsi marnisi ke latum ta nangkroidunde jokchelo. Kareng. Nang diya det non, kedap pen nangki kedetpo. Choklo nangkiri non. Ma nangpangkitoi. O Kareng, thalang ti ho, nang kangnek lang me o, ingnek kangkelo ma? Ingnek ne. Ha, kangnek kelang me. Eko mali. Sindel kave mana sindel dule honong ke. Mane mana si nampi bue kali boko. Anak keman meta Indian Army chiyok dun hai, chepa thera gun cholo lake. Eko mali. Kopi apotlo nangtum arni bang lason ningje dun verdi ke. Ning hanglo, thongpan nang pusang kipu ma, oi. Cholo, tama kapu boma. Kopi hako, na Kareng hansi nangning dokdun bha. Konatsi kelong krai po lale jo. An kitir era monit le. Eko, lahai personal alam pen nephan pilo nangpu ke. Ne nangphan nangpulo ma pini anta. Personal kalilo, personal chelo non ke. Kareng ke ne-ong asupi apok. Pilo nangchingki nangpo. Non ma chingki ri noi. Boss si chirailo lake. Chinilo bo. Thalang ante. Arloso nangphan aning dok ma? Dokde. Sita ahem asor atum ke nephansi nangpanong pilo. Oho. Nijinso ne lo ko Longki laphan ke jo neke. Aning kechedok non komat lo ne ko. Angbong kechedok non ke komat ning ke jo. Lam ningje ori ko de na. Te ko nangpom het kipu. An keman me amonit ta Indian Army along chejok dun hai pu ha. La-an set nangkethek pute nangchejok non, pi apotlo chejok un-edet ke. Lahelo ko, itum Karbi atum kechokche ke. Amethang ta klem un-epo, ta keklem dun atum aphanta pudun tor lang, langdun un-e lang. Lake ta lake pudun tor lok pensi dokhang jangji. Oi, la-an set kethek rate amethang klem nangpo mati ko. Bang ko nangpu ta. Boss an lahai than taru de. Da, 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 dam da, lahai alam arjus lo. Da, da. Dam, ei po ho. Da. Eko Longki. Oh. Ne nangphan ne son alam nangthanji do ko. Pi alam? Nephan ne appointment nangle lo ko. Chudi kejok ponpo. Anpar ke ne training aphan kedam thu nangpulo. Oi, ko an birta keme cholong than there ke. Konatlo posting ke? Shillong si posting di ko training aphan. Chok thu vet ko nang ke long thu lok mat. Ne si ne numet po boen ke. Nangning chepe biri ko. Non la Assam Police aphan la jokdun pame non. Ako chepalongvek non. Ako long ta longvekji, nesi pulo. Chepabibel lo ti ko nang ta. Ne ta chepalongdunji aphansi bor-ipo. O lason nai ma di ko. Da dam nang bo. Ne ta pudam de aphrang punu hem bor dam lang ko. Da, te ne tangdunpo da. Da. Kareng. Jongsi vangdet ra titi lo na. Sai do amat lo ihin hin lo. Kopisi kepatu joi lo ho. Aja ta kali. Paklang noi, kopi ma. Jo nangphan mir nangvanpi. Kelang me, nangpen lo nangvanpi. Ko dak pen seng kanglok jo. Lake, nangchonghu lilo ke. Hanghe thangthe nanglok pet ta kehai. Ako. Ili ko-an kachinghon pen kevanpi. Ako ili aphansi. Kelang ma. La nangchinghon lo he nephan. Chinghon he ti neke. Nangchinghon ri non te. Chinghon lo ho. Ahok la he. Ai ko, thalang, thalang. Kopilo? Ba, komarli, ning chidok lok lok bu. Ai ko, nangphan batai ko nai than nang chingki veri pu he. Nang hanglo chingki chingki kita. Komarlo nang nephan ason nangpu-i ba. Ai ko nang he. Sedeng, lason ne han theng ayo. Oi, ko nang matik lo. Aya, thalang, nephan la-an apot. Ne ong ne nephan nangthan pidamdetji. Oni, oni hai, nangli bang ave ma ho? Eh, nangli bo. Chohoi lo nangli ke, pini ke, kai vangve le, konat pensi arni kevang peng lo. Nahok pen ta kalilo pini hai ho, nangkejui lo, nangjui je ongsi. Kareng aphan achelang pu ke kali bo sahai. Het ni hai nangli ta, nangtin ta varet si. Therak nangne lo, nangli si pachor longpo ke neli sopi aphan ke. Nat lo mani kelongdunji ke neli ke. Pi apot mati ho. Bang ke kachingki apinso dokok mati ni hai. Kachingki apinso? Komat lo? Amatsi hala Rongpharhem Longki pensi ning chedok le. Rongpharhem? Ko pusi laso oso lason cheplang hai lo laho. Thalang pini thu ke hem pavang sina, laso oso hem pavang sina. To ni neli damthulang. Oh, nangli le nangthan-ik ete, neli chinine le he o sahai. Lalo ni chelang pame tu, damthulang. Oi, da, dam-ik tha. Kareng, da vang tha. Pilo pai? Ne karjulong alam ahok kali ma klang? Kopi alam lo pai? Nang nangning kedok apinso do pute. Ave ho pai. Malo nangthan ke? Nangthan bang dolo. Kali ma kalang ma lale nangthan non. Amen ta Longki pute. Kalang pai. Ne pen Longki si ne chehang. Kopisi nangning achedok dun hailo. An hem keduk er pinso pile. Hem keduk keplang kelang nilo pai. Ne chehang Longki. Oh, nangtum nephan nangthan nangji abang lo ma. Kali pai ho. Kechok cheng me chokche. Lamsam si than ni. Dah, bong nang ta hem dam dah. Kopisi ne ri nang-ot ding lang, nang le bai. Pu kali lang ho pai, lamsam le than na. Penap pen hem pen dam lang lang tha. Nangkeng nangthum poi. Chilo bo. Pisi so kareng vangve pino la. Kedo isi lodun lok nang la. O Kongri, thalang te. Pilo Longki? Chonghoi si non lom kareng vangve pinlo. Chinine le ta, ne pini malom arni kangsam damji, nang arju kangpinpo. Kalang ma. Te nephan eson asai nangklem pitha. La kedo kareng aphan pitha. Thon pidam nangne oi, masi him ni ko nangnam pidam de de le. Uf, nangnam pipo ho la thon le thon amo. Da oi da me. De, dam thu le. O kareng. Malo. Oh, nang bo Kongri. Kalang sari te abang ave ma. Do bon lapu arlo dun noi jo. Oi ta. Pi pulo oi nang ke non lom ke vangve pin ke. Ne vangvelo o, ne pai tunu padam longle nephan ne. Kopi apotlo oi? Longki pen kachingki alam nangchinidet ti o. Lasi nephan nangpadam longledet ahok ta. Lang ma, Longki ta aning oisi ason ti oi non lom nangphan nangtheklongledet. Jo la nanglodun. Ne dam phit pon. Thala. Hula Longki aphan phone pitha. Ne kachinghon nai abang, apotsi non malom nang theklongledetlo. Ne nangphan theklongle ong amat kaiketa nangchiri vung titilo nangphan. Nang mentusi vangji ma, nangchonghong dingpo. O neng, o nang bang do bo jo neng. O do, kopilo? O kali neng, sai do ma pu, alarm mo sang le nanglodun noi. Sai ave pini ke. Ako nang ta vangveri. Kopi pulo neng, kopilo ne kechokche ke? Kechokche dopiklo. Kopusi netum pen nangchepadondunji pu matha hailo na. Kopi alam si nangpuji pulo neng, ne thangta nangchinidundedetlo. Nangsopo aphan chepare pame. Pi pon ne sopi pen la ning pachedoklo. Kaprek keduk hem arloso aphan aning pachedok thekthelo ma? Ahok ti neng, ne bang osomar to aning chehang angbong ne chinidunde. Chinidunde kali. Nangsi ketoi ma pima. Nangsopo aphan. Keplang hem arloso churidun noi puke kali bo. Neng, lam ningje longlo pu ma ningje arere, netum lason kamatha atum kali. Thekthedetlo. Nangtang oiri. Hemepi apun cheponpe ra ko nangthak thudeng la. O neng, nang ta hemepi pu ma nanglang selet varere, ikopai along etok dokok pulo, mo nangkopai along ta lason nangtok pulote kosonlo. Ekopai alam vangve ladak. Nang hem ning ana keduk terpi. Ani om ning chom ave. Kopusi ne sopi nangrengdun thekpo nanglo. Keduk pu ma nanglang rem varere neng, nang ta pini penap si keplang chot. Ekopai alam chepu thekthe. Mo aphi ke nang ta kopi tong ephu pu ne. Lahai alam nangsopo aphan chepu pameno. Dam dak pen. Dam ai pu. Longki, jo, kareng nangphan kedo nanglodun. Cholo non lom kareng vangvedet ke. Ne nangthan thelo Longki, ladak ketok dolo. Kalang ma, te ne non lang phitpo. Dente. Long nephan, nepei atum, hem pen nangpadam longlelo. Nepei atum, itum ning kachedok alam nangchinidundetlo. Lasi nang ta ning chepa-oi ri non. Itum chetong longlelo bon. Ko Longki, ne so alam nangpute nangkroi ma? Alam lo pai. Kroi ma kroikre ma nangthan dang o. Kroilo pai, alam le nangthan o. Pini pen ke kareng aphan chetong chetong ri non, chingki te chingki ri non. Ne un-elo pai lason ke. Un nangpo, bang e keplang hem sopi, itum ke keduk ahem. Pai, ne kechingki arji ding olo, ne chekak un-elo. Nangpai alam si kethe ma, laso arloso alam si kethelo? Ne nangthan thekthedetlo pa. Sita ne Kareng aphan ting ne un-elo. Jongsi nang laso arloso aphan ting ne un-e pute pini pen ke nangpai arje chetheklong. Son ri pai. Nang pen nangpar ke masi dolang ne kai along. Ne Kareng aphan tame tengnedetpo. Pini pen chingki kelo pura semedeng ante. Semedenglo pai. Ne chingki kelo. Anke ne hem dodelo. Dak dover te Kareng aphan chetengne un-edetpo. Lasi ne rongsopi nini hem damjuipo. Pusi melo po, anut anut lo itum aphan bang nangkelang selet. Lasi nang hadak le dodam ra nang kemang asai le chepapleng. To pa. Longki? O Longki. Kadom? Nalo nangke? Dak an jo ne te hem nangkejui. Ba nangke Diphu rongsopi dokok ma, rong ke nangjuije pin bo. Sai do o titi mat vang longledetlo ti Kadom. O kalang ma, mesen lang bo ante. Mesen lang nangke. Mesen lang neta. Oh. Kosonlo Kareng ke, mesen lang bo? Pulo. Kareng ipina ne dopo pule. Kalang ma. Ma penlo? Mani asopo pubon, ahem dum sigiri pi pubon. Kalang ma. Mesenlo? Lasi nang dak kaprek ri chiri dun rong oi. Lason chotlo ke jo. To tangte do tha de, mo chetong thubom ma. Latum le nangkroidunde ta itum hai ne chingki vet lo ke thangthe lo mati. Marsi marni si ke latum ta nangkroidunde jokjelo. O pai. O po bai kachelong. Chelong o ma pai. Nangning arong upik lo. Arong olo po, ne sopo ta police chemantan lo, anpar ma duta nangpu hai bang avelo. Laso alam lo ti pai. Non ke ma duta nangpu hai helo pai. Ne thu ke nangchingtung ong lo po, mentu si vangpo ma pulo kaiketa. Mang lo mati pai. O lalo po, da hem alo an le dam thu nang kalap po. Da, an pen si van nanti. Longki, mentu si vanglo? Pini si vang Kareng. Mesen lang bo? Mesen lang. Nang ke? Mesen lang. Do tha ante, lam thu lang. Kopisi nangliphan tekang ko bhai lo? Sorry. Kopisi nang tekang ko bhai lo. Kopisi nang tekang ko bhai lo. Sorry. Oh, sorry. Damo da, kopisi kevang thulang. Ili ko-an kachingtung, aningkan ningkan chonghong te ta vangve. Ne ta vangtungtedetlo. Nang penan dopo pu birta long ma. Lasi rong le vang ta ning chepa-oi chotpo. Lasi training jut-et vang pen. Kalang lo Longki. Nephan nini asopo aphansi nangpadopo pulo. Amat nini asopo abang inut kaprek arloso chevandet. Itum hem isi angbong chebong dut Longki. Amat ne nangphansi kaiketa nangchonghong dinglo, nang vang chebon pusi. Kalang ma, neke lahai alam chinidedetlo kare, nang diya detlo. Thangthelo Longki, nang ke kaprek chiri-etlo bo. Nephan nang sting ni-etlo bo. Chiri-etlo ti, ahokpet nangphansi ning nangdoklo, ne chinghon nai ba. Kalang ma Longki, la nangchinghonlo he nephan. Ti kare. Neta lo Longki. Anta hem atum kroikre mati itum aphan ke. Kroikre krelo, kroilo, malo nangpupo. Ne nangcheponpo non ne hem. Da, dama. Ahoklo he. Oh, ahoklo. Da. Monit akai along jongsi ahokpet akanghon do lapen alekha along jongsi do pute chetongvekpo latum. Neta lam ningje-o-elo. Kareng pen Longki ta chetong-elo apot, ne kai atum ta la-ansi kangtonlo. Dei ho, kardom.